cheisiko na kibagendete gukora obonjirire bwabo nabo igo na kibakoenana ebintu kuruchinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijumaa nguchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoria kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Biamana wana mwanju muri on Ndizi TV na nini mambiengia anene tukana nao tena mwageni tuko tutarira ngasi studio ase mambi ya Bonia Steve Alika no mwemuziwi godi yebeno oikira ase studio ase mambi ya Bonia tukana kora aje twara kwanda abira atatu ali agenda tukora ase godi yebeno ase county ya Kisii magendro kya agendere to nimero binu hani sija kaya kyaroche magendro agendrete ase ensemekerere numurari meta barai na bao devena ngakibaro jina ndore ase oboroso bosgo jibosi ozeni gotore asam ayuansu jaro devi ase mambia bone konende na kwariga ndi mwanchu muri ase mambia bone ga ndero totomera uchumbe yao totengera totobwatia abodo moko ani Steve na nabo kumoboli maboli abere atatu ase mambia bone ga balibari kuru ase wodi yebino mono na inu na moko moboli iboli ndibe elimo abere na turamonyora na boko monyora bana kwetera Ndizi TV lakini medena ko monyora mole ikera ngo bara ase wodi chinza chinyinge ngora maboni ndabano Steve obisi ayenga yera boko totebyale ase wodi yebeno na ncheka no teto kumutara na mutaroro ase ndinarigene kyo boko ribogende tukuna kwale ndi mwanchi muri ase mambia boniga na Ndizi TV bwansume usi yenda tutumera uchumbe yao Steve onde ngwariga ni kabisa na Steve na givenere ibeno ndakuboliere ose ase kwaro bora lakini na givenere kera nero ibeno mbiyambo kiete ensebunere magwednaro koiborunkoro chimareri nchiro nabandi mbari biya buna bubogima tingo tanga mbira 100% kosembo bira 100% ya mete abanyoro mondara motanga ni utamaye dio kuna Steve Alika naro nero gora mugwani mote ya wana Steve Alika mote mondara wadana Steve King kile batabange bali motorigeti ko Ndizi TV nande kama kawaida Ndizi TV nkubwatira bakajinse cha Michael bano barobaraire vale babegete TV angena egetanda baturigireti nko batenga bali mule chesiko bwerire bia mule Kenya bwakire Steve Alika omuntu bwokoboko we wodi yebeno na Steve Alika no muntu bwokoboko ikomo Steve umeza bwandi bonto ajage go Steve I want no I abantu metene ko tu akiro muntu jigura ena erene boss go Steve adari boss na kira be boss ikyara abantu ali bagutumete ngaki tokole deki na buji boss yana bandi gete na ba computer bono ngole boss
Mwajumuri de Steve era na wate na bana era no mokoli mirimo bwa ibeno aba ibeno bona mo ndena mokoli mirimo yo ino obakora iri kierdo te bana one grori gitu mondo kuri serichom ngomba abetari isi gote na boko mobuto na boigo ye kogera jibos chane nabo byagera mirime yega igonchorire gakiri chikura ni chikura tarinje beka nare ko boli antana bantu tware ko boli lakini bakamwa ngaki Steve tiatora gutuma chinga ke igo bono nge boss mbona buji boss cyane ya biazana mwajumari gono gwete lere tore no mokori mirimo bwe godi ibeno nera batebere kabisa bona aji boss cyabo tegerera ngona oyo mo atemirimo obakora imirimo yayo bwiramo yainobuya ubona ntomero chume yao bari barasi godi ibeno monteina obakora imirimo oyo mose mudete komobuta lakini ne no koli ane momo bude bona moko momenta umusara igo musara ne miyaga bara komenta na wakorire gerinde garo mata gor biari sije ngombe na ekuoniria mabere na boko momento musara korinde in moto de biguro bigara stimula mobole na ndena baboli wona ni mogo ntebia asimambi yabon Steve abantu bawe beno bya bara wantebia kubugi maboko ngete Steve ogi mobo na boko ngete igoro jimiro bali yabe girera konye anona haikara abantu bawe beno bakonye ke Steve sebaro ndo ane takore omanyite obugi matari bantu bawe beno boka ba kongerete terkenya yoka urero bubole wali lakini igentu wente kurwania speed kitoko nyora gutanga uburiro bombomenta igo tari Kenya yoke wate mechando se president yetu Dr. William Ruto tari Kisii County yoka tari Nairobi yoka ikinigento kere wali uburiro boiga economy go sareka Yentu wente kuna kitoko kora economy rani ego tengo bugima mborro bete bugima borbo sekene mboko ngade kali ngote mborro bete nona na bugo kuminga ngakia chakote bare akibono kuligi chinchera ina kitoko bwaterana ubugima borro be biasana Steve ona gardo rete kunyo kwana kwate bande ayno Kisii County ne herona kiroje magendero naro ete vadura badana magendero tayo na ebono buna oyo mobwa bakoli imirimo abantu baibeno batomete amagendro naro rasi konje Kisii kolanga na Steve ekero twari kuboli chikura to ba magendero bono igonte magendero te turushi gutima eke kogera mate nandi swali ria magendero biyiga tukora changa amagendero ninki amagendero ninki tuba kuga ki amagendero naro yekogera pante kerbata cholete mbato tomete town tuchiko tagachunko tuchiko minyo kitinyoni kotege toicho borwanere palebe eskurwebe palmibe nasari balikwe ebinto bano bnebyo egento tokunga ki magenderero takubora egento kirabore ne speed ya magendero ejaga ki magendero naro ekogera ya senche bono monyene nindo chenga ngotigera tore goskatore kono Steve grande to ngorna to kwande godi bena turara to asme ke mete on ina numero berikyo begeta se godi beno anene asumu musimo yo we festivals ze musimo yo bantu bagonyo organize Christmas kya bon December Christmas kyo je kya bane numero bene menge ko ba iso ko bana bara ya bange ba manyire buna abana inchi ababa bacholete na buchi boss cyabo ntoko suka boss kyara ndo nyora bara itoko bacho abantu bakubachora barubanda beba bono bero ka chipos nese ko bana afaita bara bande bese ko mayona morayo ibeno mora ikyo chorire ukuruke boss yekogera ari nona assembly kiri montago teba abantu bane egi bantu meteke gusembambo letieke tinanya korona indu assembly ya Kisii County montoko te ngere ne boss ye wodi yae kiro montango ngaki abantu bane bachibambolike bantu mete para ibintu bano bune binti ani songe yo mobonga oyere ne boss ya magendero ko te ngaki ngere ne boss te choriri Steve na ne bage lakini kero no to kurena na maiga mugaka onde na raide mo bungo west mo grango
former MP of West Mugirango nere Benson Kigoro na boko tumengora iki ana numra yore na baranyore na mwarabe mo kore mirimo nera samatuka uri no mugako mungaini no mugako gukwane emeroberi ibintu byebangete igo as a family Antubanyamira na Kisii County onoyo mugusi andi no mu Kenya na no muntu we wa kiagera urasabiri Kenyoro county baka Kenya baka isku ya Kenya kiagera mu mugaka bwa magendero no mugako bwate ogotene no kwana bakarande watinya maiso bano igoroje bano go stadia echiaye ne binta okora nambone wetenga nabantu konye nanda ikire kubeka ama bagaka igo family 920 okwana nanga engora gatimukire tiga atimokebiya ni family toko sabanya saya tuma malaika baitananeri chinga kechiga chyo bokendo Stibo tumire ngoro na intukurundi Steve to tumengora kochia se amade ya mwaka kegoro asogorara kwa Benson Kigoro gogero ekeremero beria gendrete na para iban bende tutuma engora yabo onotiga nyasaye abeke ngoro ya sagia nande ekero ne kreto kunyurani akorete asi orogongo rwagusi na sinsito ya Kenya Steve ndetumanto era se wodi bro printo daraika orro siasa ya chakire gosama gendro barna gendrete kerongwira ne rabe kirando batena abara iya bange Davera betaria harigere 2027 bande to harigere 2027 tuebire gatiga iga no ena makoma bakenya bagwetera ikiongoza maete toko bakana irieta siasa na magendero ibini bintu biramu toko batokora siasa makonyora magendero igo siasa yegenderete gatia magendero ali none kero chorire kero tangigente kegeche gochapuo elin siasa igo siasa te yo ngaki tokonye bagana na siasa tokonye bagana ko magen ko siasa ba magenda ko siasa ba magenda ramanyiko bo Buya sana Steve hondo ina sinto asimeke mete Jumatatu karo yarenge babrigo de to asimeke mete to aroje na ina se wodi yawo yeibeno lakini bona ahe karongo contest ya Steve ngonyireri ngote bole na ega astari osimeko mote ega asino konyerenda bontora igwana na nto asimeke mete ega asiyo de no konyerenda ne ega astari osimeko Steve komin pansanko irari bageriga bakrenga biyamono DCTV staff wingima manager Director go chabaka ward go simege siemete ana maskani manene asante sana awaru seria ko asante sana kiagera neno kera mo tanga go simeko muti neno tuka mu maite go simeka na nde mo eta bantu basimeke gonga biamono metentu asimeka na nde binango teba go simeka korkuo ngubatigas gasi no kolendo mutu basimekire Igasi no kolenda. Ingo yebono kolendo moto tu asimege ne serikali gosini ntu abananchi Steve. Kero muntu gwikabe responsible. Onyo mote usimikire school. Gwika management ya school. Erengo moto uri ugiteirwe. Gwika bana batebigwe moto tarimo konya ko taramato osikonya kunyo butora. Ego kero muntu mote gosimikire gwika ararenga inkiakora. Ekogera no yo weta nata kere kole na mbale ba goeta nyole ko tu gyajire buse obutoro mote obangusire koro egere umotori koro moke ondo tua otakuna obe tut plus ya maina iho kero monte nata kere go tuara libaga ostingaki chokolendo mote manya gukina no yo polisia naro go sibange na somote ngombe ye sisike ya buno motori ikona ikatenga ki eyetali monto gotigera na kero monto ogotwara libaka lyokolenda yokolenda kero monto alendo motori oroje korengana nae enjire ye serikali tegete tosimekemete ngonye ngoro koboko tutegete tosimekemete menge umuraibu en South Ghana wika 2032 tonyo tosimekire emete 15 billion ngoro koboke ngane hande ngiro jekerenga kya kyo to kero ko gento koboko igo koro kyo gwetire bikora
ntikuru mwako oli nkwaroche mogocha ari nonya kibako nyakondira ari forest tokusimeke mete utana ntenyuwete byenje na chagete gente ne president yakubwate na wajagete ya chanderiga ibeno benchmarking nagendera nala ko batinki yakoboko kanga tinje tikusimeka kanga kelmonte tingo jamole ne mete ndisi kanga nabakani igongo keto koboko igongo tokoboko tari ngogo kyaguka wetere bikoro bisa na Steve gato kwa nabo asinini ekero twara na account wetera umurai mugoso mugabana we account Kisii Paulo Simbarati nabateneri bande mpacha koena na barabwe mete apart from all day yetu atwara mete bwata matunda emeteri mosimeka ya matunda ebwate na future na mote ko rosariwe no mote gotore kiri na ndo twali tunda kene kerengeke nekia asi county Kisii ngakimo ngakiwa kairo koboko na umwe msie wibeno na iskuru kinando roje na jochirawe asi ward ya wibeno no kira mate buna bono mote bweli tunda goso mote bwa avocado mote bweli paipai mote bwa maembe aya bona lero na bagusimikwa nonuru bagukutira none kawo ekogera na matunda naro ebinde batabanga emete yoro sana na matunda yabona ngakito gukora na ki account yararanga tigangu tosimeke abantu baito banyora matunda basimeke ekogera uruchibna bono bekosine avocado asoro bago na bego kwali tunda nande na bebegete kegingi ngoro bago no kwaleteki noro berete gaiga nande singin chamale ma abolire gusi na bego konya ase ramushuko giterani lakini usimegete ndagera yuko na bono chi matunda bagoroka chitunda nyanya Pia sana mwanchumari ndi Steve to na Steve ali kama msiwe wodi yebeno akona otwera kabisa emete yasibekwa nere ngorwale gosina ndate gosire miroberio ase wodi eyo yebeno ere nigate abana ere tali boss ere nigo aro mokori meremo bwaba menyibe bose abantu bali bali ase wodi yebeno pia mara sori mandate koba imeyo miroberio ndoje na sister Aska Aska Korunya Birundu BH Church ndi Steve Breton na Dada Dorika Mbiamono asimire mnokora ngwaneri umugambi Steve wakwaniwe asante sana asante Erondi Steve ni Daniel kutoka Nkararo naomba wimbo wa Fini tosemelie omosani sawa hiyo ikifika utajesewa bwakire buya enokundali korwa nyansa kianigo ngobwatete aiga asichinsemo chirie chia kiwandekea no tore nyagitari na retire omugaka ominto Nelson Ondali asokori ngoriwa yani clinic mbuyamono no tore aiga namo na sister Esther Kevo Elizabeth amona abanyagitari bande mbuyamono asante karole asomuroberi omurali igo ingorigeretie korwa ibara kebirigo no alime yomoroberi asante sana computer man Jeremiah Mosota watching live from Kiomiti abangati yabali pandate kutobwatia asemambi yabone astibo yote nene nyagitali yale oirire mwako mwachikora alingori wasinini ntwarara ali tugeria diabetes ri alenge tare 14 injumaine abantu mbacha ali ase wodi yibeno kabata ne county ya Kisii enene njira ya mayo kini obo omangana ya afya ase wodi yibeno still yekogera tintageti chake gusumbo mugabana nganga maliogo ngire chinyakitari tuchake gusuguma ngati to bekepache tenene sama maliogo nyakitari turenge libyane no kugania ngakitogo kya marwaire abantu mbarwara tusaba maliogo amange na yigirenge tanga no kora keya ogo keya yekogera oteba to amarioga amange ininjira otengatiga turwara mono abantu bane amane Steve abna mai igual itkomne diabetes ngosaba management ye county mugabana Simbarat ekogera umurubuli olenge national ande baiga ikanjira biga change lakini county gwetera directors Matiko o General Hospital Marita
matenete General Hospital okinyi coordinator na banda abange babwaterana kora ng'umuroberi oyuchire Nyantrago ogocha kori no gopimwa ng'a nobwato borwaire onye tubwati inkiogo kora tobonyora kwanyora esemina na mafunzo kiara ntokuganya abantu barware tubauje utaka korigia amariogo ekyo koranyora nkorakorera medical camp na hinde buna lina ko chikora na gotumie kebungo ngero gebibire hotenga abantu bane bagusirwa aso utamanya kono kumanya na kugotenga ki banyore seminars bamanye egere okunyarikana kwane tinjiko sabanga to amariogo amangi torigie nchira yogokeia mariogo ucha abantu batware afingia kera gegwera gutwara chikambi chinyingaria abantu bararingoriwa abantu basomigwe abantu bamanye yani tutange lika tugojikonyora nabone tugojikubeke binte binge nanjire sana enkwane ya Steve ekatwenderete abu na ara odena watching live from Kabosi aski omugambi Steve naki alengeretie amaje ale Kabosi amaje ale asema ya Kabosi Nyantura Kabosi road next ni kubanda ndisichu atuna lead adana Nyantura Kabosi nero au de paranera abunero Steve is a good au de bana Kabos bado atchapat au de bana pale Steve kwa nyigule pale iyo na macha Kabos nembere ikera nto tuitabania ngambuye twagabete no mheshimiwa honorable Said Janda njatagite korosu wa ngakinere mugambi Ben chacha sirete ekalale mwa bone gentete kiri nukobekwa omoromu ugende baka material lakini embuleka chaka gutwa ata embura ko yature tukobeka moromu embuleka gutwa bono igo gupanda ndisi nkurikobe naligata ngabani kupanda ndisi matoke tigasimekwe para asichiri chimbe lakini omurayi ogotebiri inga ngaribaga embuleche embulesire separa kanga mandamano bonto bente kokora hokwandamana tusabe Nyasaye atene ni embura egere parero sigwe usitoganye nature attack course ekogera no smekali toke murayu yuta koros paranga wasimekire nukuganya imbake ngembure kare yakoreke mbure yakeire awe bono matao de ana atuna leader ngakia mine digao de ana Steve mere mudoro korase egodi yebeno gyara de ana Nyantra Kabos road next ni kupanda ndischu atuna leader era de ana ego muraitai no ase birengera biyaye kali bonsi barochinga barayimbaro no na bande imbaro bale ko tenga Yesu bokire batanga tenga torara somusumari turuchiere na roche epara ekera yaro siu tuna yaro chengo bogambi bwa kale bwabeire bonere torara osibo ego na bwate right yo tenga ki muraita kale tikitayo egento to kora no kumusabira ya momento matuko mbuleke arale para ne korosu amaja Kabosirende na watu wa Japat amacha bakabosi amache project nero ya chagetwe ya macha graffiti ale koru Kabosi acha Nyantrogo acha Nyameche acha Nyabisabu umuchando lengo chipepu chigancha gwatwa ekogera macha graffiti gago turumbo kabanyene muri kunyanyora bari getunugoro aba bayinse nabaganyora macha graffiti akanda mwamu nabagoko banga intua macha sakurwa abandi bachikunywa nanda Kabosigoro eboli nere mirali Kabosigoro tante kubangana abantu bamache etangiye ndebekwe abante community nere nyora amache ego tacha korwe tap egera ayanda gravity bona manyikorosibwa egerekero montabe igemero bernero yo kwa kisha sabu na manyete na chire mbaka gabu na chire mbaka setangi yekogera ntorigoteba nga emiroberi nga gekoba immediately iki ni proposal korika into no gusuguma nari natetinga speed ya magendero igarende ngero ande ngegendete no nabana inchi maiterero talinche ngogera na tanga ko baroserianda maji public participation ekere yabete
mbalentete ekerengeri kia mache igonke gendrete na kitoto ngati tusabirane miaka yetarahera wika oro echenchebe ekogera na buchi boss ekera boss yate birenga gasteyo igoro bwonjana ngi gasteyo nenchera yoko botenga ki rangase ko improve lakini mara wadene mero benero ro yoko ene kina ibindi byonsku kana bire na manyitenga epol nere kabosigoro na machina ro gravity kabosinze igento ko ngaki kabosigoro ekonyora mache yetap abanda banyakoroswa ewan Igabano I want to message with Steve na watebiri iganya bono ebinte byonsi bichibikirane ase seme kirongo so maji sms biri setunande ngendete korigere liga iga ase mambi yaboniga nindo jena Jackie barare nere miss enoku ekeyu mwane nyanya watching live from Nyachichi tuno file odano alime yumoroberio Chris Nyakese na Hero Morning tuned in kama kawaida salimia mheshimiwa asante sana William Ontoba na poleni sana kwa familia ya marehemu ya mwaka msiki goro nero tumire engora yaye gochia sinkeyo pose masa na kurwa migoli gitere Hills niko ndani show iko sawa na gotea mamu Angelina Moraba moja na Prata na Sisters adana baso ime yomoroberio ase emeroberio emia kabisa asante sana asante ndio tumachuchumbe chie abo nara ogodebana bwakire bya Steve nkwana rio mugambi Steve muboli na embura irabatetwa igonto konyora para abako boli no tinte tinge embura irabatetwa ani egendere gotwa minute egendere gotugo bono paranchi koroso bono na kichiraro sigwe naba injini njeti somere tipara aba injini na bago tenga ki tokorosi para embure gotua ikiagera kiro muntu na bwategenta somere toiro morom ne mbrango twere ko morobu nanda moromori orukana na maraba igo na intutaringa to manyete igo to konyora ama chika se bali basomerete e programu yi kera nje mate ne para njira bango tanga bantu ane batete pale rosiwe akinde ndi kwanyora na machiko naro ye para yo munjini agateba igo bono ene riswali ryo munjini kyagera banjini mbaro nandi basomete ani nje ndaburinga kere mbulira agendera gutuko genda igo para tekoba nawe buri abanjini lakini rende okonyora na bekoba akini gekoba more expensive korosia ne pacheteri gochi yaro katika ne mbulera ningia nanu matekere mbule gotwa ali montago tereria nari no ne gali teriko ika aka berira nkaro ka gocha karo kadanga magenda takawetiki tayo lakini no batebanga lemereria kyagera buna bone pari yakabo bara weyanga mheshimiwa unaripochanda twakwale baka matanga ngaki korosi werikanga bona nyimbra yakeire abatenga ba minto mugambi Steve ne kitara kwa no mheshimiwa chana mo mbra yakeire pare rosi gwe Steve ekaroto kurigireria apart from me pare yo para bono ase budget ye ope para na dinero no ne ya just nero bono ne ya nyapisabo guchinya kwana yale guchakira nyapisabo bantu ande bakanyanganya bono na pare itiraba yekogera na intuna bara introche nande yende na ko na ngoita na ngochika akinto gusumo morai onyote nenire otebirenga nchebuno mheshimiwa ibare nkorosiande nande nere budget nere budget kare michando yara beto matekere serikali go chencha nane chi contract chirichire site chikorate nena charanga yego jendeta gwetendi ne chegendere bono gono kubatenga abantu tiga balemerari nyasaye bunago chago kea niembura kyagere mbulero nyasaye control ebintu mbibe bisana nara okoboli na mburi ngo mugambi Steve alikana ntwaiwa buno mo contractor no yo mogo chikoba as a constituency na kier na tabane teninga ne yo nande mo contractor yo na chigo isane korosi para as word ya yebe onyo waere sai wonge contract ne yemo ntigamboli ngaki e wodi yani ibeno naki kyagera ntigasiane tali contract ankorwa
Lakini contract na tegeri cho kore kogera inchege ntaba na inchi bante biringa ki epara ya chirichiro esoke ibino nitakere rosiwe waitiri a proposal gose bari kire request yabo abantu be count na bagocha baire report inche buno mu MCA no go checkinga riri budget yegokora epare ne bekira se budget amangana tendering ingo chigokora abutincho abutoi inchege ndonga ki epare rosigwe nawe contractor 100 nabo yobo inchege ngaki epara ya rosigwe mwananchi tago cha komboli nga nge contractor jire komi jire yemo abunje buno muraitinjo no inchege ntonko bolia tinko genda ko bolia linga contractor kego chekenyoro kyane yentunga epara ya rosigwe igonche mangana contractor tikabambolinga epara buna bono na batebinge para nero kurwa karo kwanda ka boss kurwo yo kabere mu kansala nyantari pare goeta mokomoni echigosoka likendo bantoro bagwa kama toboli emisino esimikire kini para teyo bandi kwesteti twanye sugumete nera se pacheti koroswire biasa na Steve ekero to korigirenia ntu akorete public but special abantu bageta chiwodi ao bageta bage wodi yao amangana ali abanainji baboreti ababare boss chao aisire kwikirana usaikira ndi korengana no nagenda ate kwikirana bono roche mbora baboreti bakanyasuguma na kibanchorerete babwatiri ikegera mbora bara bakolikanga epale tutagete bamne pale nabatebi pale nero ya chirichiro chiro china ote unembulego kyaiga korosi guchire ikegera inchekerengeri kyane buna Steve Arika nabantu baibeno tinte kumanya ngangwa gwepara todo kumanya ngwa den tinte kumanya Steve bo na salia aba inchini mbaro bagotinenera chipara you might no nchitimbu atibawa cyo kumanga ki epara yiga no koranga epara itakere korosi guchira ya isato na inchinari yo monto munganga chira ya isato nchigete kera binte bitari kero monto kumanya Steve karto kwandengane yikyarnere inere yoborta ke tomaje wana ogo taswana ne contract de gojugo jano laba engineer ne irebuna egase kole kengiye karto kurina maegana abantu bamaga gurumai mutadena mutadena msiena na mwaji besegete ose ne irena standard ejo korwa na kiki ogoteba muna bono ntobe msia bangi toraria ikegera chi contract nawe ukorangeri nganchorora itake ukobekero sina magut osarie gas kuna bone para yare korosi ukoruria maranga gochi likendo no intini mo engineer tiraba buya ate bonjiringe pale ga kino ikere no mongi no bwe kenyoro usomo ga bwe kenyoro baruchinga pale tiraera gusukuma tore kere ya elire ne kero mu engineer achire ne ro kubenga amakala bati abege tuane naro nenchenkurige uno mu msinga ki makala bati ataliane talinje ngobolio mu contractor gonkoirana asomo engineer na babolinge pale makala bati nane na kiatabekire kyagera inchene contractor stayo busani bokogaki bokoba igona ne buye gotatwaro busani contract usiguta mumanya bona Steve kogera mumanyane manyana goetere gas manyana goetere gas kogera ba contractor bande abange nabaya anda bande barokonyora bagoteba ngomaite to chokole para twasumbuliwa to agent keke yento kere kia ase serikali yabona na MCA tore como gali bonsiokora benyalite igo amagendero bakere ward ikagera ondite yole ncharankorora na kitimbu atintu cyoko pimera urachi go sabanga contract ngakende igo ne binde bikora sareka ekero mogo kwana ne contract mono
Pesa Steve tatu bantu chukura no nda inmero belikyo begete ase ruseye ase abasa no na ase abantu kwathena amangana medical campus na judgment lakini taraika abu Steve atomenye korana aba mbale bakora mojina bokora limbuya ase county ya Kisii kati abe MC bande bayiko bara kwana no na matanga asigete abantu bayira batana habo Steve gose bali bande bale bagosira umugabana na ibagolirwe ende gina araba iringo kuburi urega ase county batana abo bagolire nambaro toma kona budget ya rengo na yasukiwa mondo mana ne budget yasukiwa na paranto jikonyora aibono kwandena haibinde mbiror bono ngaito jatwa inside kito jatwa tegera Steve omanyite ebintu biraria bikogenda na mariko nagi bikogenda na mariko ora no bwatere ikogaki enga igintu gyasukiwe ni right yo MCA kuburia kurwe wodi ya ngaki yasukiwe yasukiwe aba bago tegintu kyawe yasukiwe na boko bolinga na boko barangire gocha babolingere kikeni yakoreki yasukiwe baje lakini akora na byasukiwe bibi njendo chingi bintu byane bigenderete yakogera chipale chibina nago taimbegete no chire budget kono ne budget yemu abegete ngote adorina mwasa betu 41 je 39 kwa korana na budget yo konya abantu baibe lakini dorana na ndija sukiwa sinini mpaka 27 abantu no eri naki unabono ne request no ni chibese chiga toire kire ward no go budgeteri tari besa to kwa wachigo chango MCA ngabono no bwate 39 million oirete ward no kwa gwangaki okoigwana no mugabana kimasikani nga chibese chiga 39 million ekitwa mu requested chikaunt chinde nchiro konyora nga onye muigwana ini no mugabana turikonyora kende chikaunt jinde tugateba nga no na abandi barengo bale gotenga kinga yaya wika okore gasi no mugabano makonyora magende tugateba nga tigango tore pacheli 39 million egerkire ward imani tinga ne bwate ebese ko chakera ikere budget igere continuous process igaikarande tugaikaransa tugateba 39 issue gacha ya national industrial park yatagete 250 million e president yagateba nitete ko konye nyaktari bu machoge yatagete 100 million ni ntutugu ya di chasti ngachibese chiga tibese chiga kochira se budget inki totabe kera 250 million serikali tamende 250 million because industrial park yakorosu bu machoge era machoge konya tariba machoge konya lakini kwa na bantu baibe no bara tena Steve guikaransa mure ekogera bantu ba machoge mbakuri kuboka na maene una bono Kisii count tariba no taka kurika ba machoge buka mbaguisana igubara ere kurwe kenyori ikyo no goteba nga inki kyagera yagenda bu machoge igente getangani kayobole mobole buri mukuba atokire bu machoge wikatogende igento kero sigwe igo Stephen Ogote abona okorusu gwechibese mwezi mwajanete enatiga jirusi guchikonya sigete ikiara bitwensi ina magendo ase county ya Kisii ine propose go changa ki anchira no maita assembly yebwate ekero mutaigwana ini ne kure wako aya fit nere wako igo na gavana tabwati control wocha se assembly kegera duete nete ni tutwante ko chungusa gavana kya gasi amatoko kora ne oversight igo ingicha rongo tebinga ebese ya rusibu yekogera nande teringa rusi onye ko rusi ne bitomogo cha mwaigwana na karinga ne totatenga ki tosene ya rusibu lakini nchirende kuringana na nche korube no ndochenga bintombi yabire kana ne muntu tabwa tinguru agucha kukulia besa hai mheshimiwa what about Nyandusi Stadium egiti Nyandusi kirege ka Korosi Steve ngakiogeroje no na Nyandusi Stadium Nyandusi Korosi kyarenge aliga chiga chibas chiga chera onde tanga chikairana komenta na ingwa kera Dr. William Ruto president ngambi yamono kera chite nyantro ko
amasabo natebete nga korosi ukere kere ile kagose ngeigire Bible Steve no maetebu na bono Kenya na ya motore muna moteri ya mater Kenya na ya motore kogera ni budget mheshimiwa wetu Zaidi Janda nagendete gusuguma ikera nebesa tari ng'anyi bwata ne president kere haru tari ng'a bwata kuro moguko kebeku budget nandete kurwanige so budget egere kerosiwe biya sana ibiro bitu bene ta kominyo kasiri ko chara kunendu de tengi dai komi gatori nge bisero bitu Steve Petro Mokeira out there na good morning beautiful people tukwane out there na good morning beautiful out there ditu kuligia sana asante Rebecca Bochero ino heroine sa kibwa kire good Friday nya sato ato igorere weekend nge mwensi na moseseniwe Ruchi wa Kisii then live from Kisii town Milimani asante sana ngwanire mugambi Steve Alika Steve no monto bwabanto okonyira manga se wodi yebeno abatararamba korra kolende tigabaganye buno mugambi atebire byonsimbikirane asante sana tatometi etaria lakini abatabuna bali bande mbakorra yogo akorra lakini na mbakorra bono Steve karodori de brebetu biganda uchara lakini tena mero berikyo begete nande aseru seye ekira ninyo na rastia ntwalinga se wodi yao peto mwako eri ndwaroje December ngwa bwate menyiga getebere tato connection na basae bali gwesona ni ase obotumikibwa mali yo gotindi mero bekire bono begete asumusimo yo December anenekera abana balika nabasae na bantabanene abantabange bono nkabale by the way nombia mano nani ngoirere bagente bya bayibuli abana ko bachirika tigana barabakare responsibility yo kulinda abana kera abana ko nyamba bekire chisenye breaki sa staranchi bono baikire kase babwate obusibole etobwaterane kulinda abana December oronko beire mechande menene erusa gere ntambe na indo talengere tigoro ya youth na barabe valente mechande kenyo ase kuchaka wekachima PDA na gamba no mugabana Simbarat kagamba ne diskandalo ya Achira eri stadium abana bakubundiswa computer kaboli ya nindigase alive no word abana baiche basome computer na ende baye ku certificate ngake sabu mwana kurube no baka town ya 3 kira ritu ko bakomutenyi kine kibasinyinge iko bono natete bantu bacha kwelikia saba assistant chief opsiane ya nyantropo CPA bali batagete kosomiwa computer na kibago somiwa ne kibago chake biasara ebintu ne bingi bagosomiwa mutenyo yomo na ende bakoegwa certificate erefari na serikali igo aba youth ponspi no ntalinga ibe no boka chichirani kuchirata kigocha kurubuna liobara kurkia mukama kurkia mbondi bwensura nyare goika keri ne project account tatigana ranyi sabetenga tibage kobere town tigangera chaibe no ekonye abana berusejiga montari wakana kende kyons ya kegera gusome 2 hours galari na muntu akogenda mugonda ali monyo gocha saine ande saine 2 hours gocha saa 8 bali mbaro bale experienced bantu basomiwe banyole obamentu bungaini kerensera ya chire na digital ya digital oyo kore dende computer Steve era wano nero taketomoro aseriginto kende kenga ono enengo yo igano ene binto binde no rende bano ine yamo ase bana ba youth na tadinga youth boka na boko somno ko ri miako 60 na 50 kerta tamana computer tebwati limit na man tetena be comment CV yao December yiga ekombe mheshimiwa Chanda na bigiteke kombe kiko kuna youth be constituency ngima ikongo kuna kerebeno ngokeno kenebeno ya kero nande wina geko 2 million namba ibere 1 million namba 500,000 iko youth mbale engaged ase omupira December yiga tare moja na tati bali onde bwensi ibeno bwatoba ko ngubo kwa rukyo mwana na gambire ne county government ko no muga bana Simbarat na gambire no mo neno yote tabanya kitari
na ba request bache bantu mera abanyagitari tare moja December abana bache baroke gubosa ntaganto mwana aroke gubosa egera achikomorenda egere liri bakuru nyomba bakorerwe semina batararoka bategunga inkieko gero kwaroka nandekera baro na batenga bono gwachenchiri kiwange gikonyore ochekeiga ikirenga nande ngosaba abantu baito moigunga mposa baoja kwarokiwa morente bakabana bataraika so kwarokiwa igerenga ngeroro nagira ta kubona ikirenga kia gukwarokia abana abamura abagocha siribwe ngai kwaru sitekerengele igige ekerengera dikina hande ngike gokonya ekarwa thena asense moyo bose nkokonya kira omanyete okwaroka unakale tari okwaroka ngano kwaroka bosa gogo somi gunga nkikiagera kwaroke rero montako mukyo mwana wae kuru nyomba ando mwaroke ocha mutari kokoro no semina no liuko tenga ki no ni kwaroka nkiagera kwaroka nkura nya montonga ki aye mbwaroke te kanga ngwa koleke akini kwa masometinga step yo kogenda go chinchi bugi makuru ago chikaiga neri yo komeki no na bana baito bamanye sababu yo kwaroka igo mwaiguru mwanjubona tare moja umutenyi togosoa rende bali bata abana baikire ngaki yo kwenda iburu Steve otebire ibenali moji mubarete ngoigeru bali abantu bwate nabagaka bakubasomi na kibatakire komenya na bagaka bagocha babasomi matebuna diri montakera aramete nyomba usale nyomba chisokoro nechagatire chamatebi yabano kwabero mumura kegete kugenda bedroom ya baibodi amachiko naro kwegwa kubwa abana mwana kwandi warukikubosa ataraye kumachike kyagera akinaranga ase bintu binali tire yogo chenchi nabantu baito bamanye abana baito bamanye nga sababu yo kwaruka ne na ndekera rukirinki abana gukora yeah Biasana Steve Garodori tingi kokora to gochi sari berbetu ya aya na December yo ni maete na no ganyete tareshin na stabotambe gutwara tore mejega mege libone line chikosori chikoba che celebration yeli tuko ka to kore Christmas abantu bono bakabwate abantu competition y'abantu maite ko iririata abantu maite kwa kege churi wanto matoko pepeto mupira neri tukuri taranta no ndo tagete bono kwaro kunereke kusie atera rugo atera kolia ngakinere iyo igo December tonye bangerete nane gusabanga abantu tugatwaterane egere usento ke entobe ke abantu bis Biasana Steve nande ntwarana nkwatwara elderly people alias wodi yebeno ndate ototebinaro na ingie kogera kwatware tekerenge kena abagaka na barabu abasae abana abasae na barabu kwegune bara kwaro ke abane bara basigosoli ukarana mbuya naro origireri abagaka ba elderly people tali abagaka boka bangina baro elderly people ngirenge kwa batu no kirenga no korokia abana bale bakorro mugako mogotu banyinyera kwakira chi family chigachirendete abagaka nabangina baikire myaka gose 90 kyara na party de ina bwate baikire 90 go chigoro la konyole family leto moibodi bako ikire 90 go chimoino na onko baruserie ko bamata biga njena tetiko balenta abange bali na bange barenge kyagera tari no yoka bine binte bitari no yoka toko kyagera tote bine ko abe senta nani ibeno ko be senta eko gera bagakambarute sauti mukirango nona besimo bani babe ko sauti mukirango kurkeumbu kurkyogoro igo yokoranga komera ni abagakabalia kuna bone ginteke mo kyango gati dona bange tomo yegoyo mwakanaro kurukununda umunyagitari rubosongo gaiga isakanunda ra rwariri na mukore to muganone akanyora no mwalimu wa masometi obwate 107 umwana wa masometi biasa ukoro kuismaili kurikyogo baho kwana nikaje mwalimu Ismaili Moronya namanye nani mukore to muganone Pono komera libuna bagaka balia. Akigo
aina maseni bad bagaseka bagakwana niya igo kwa mentire omogo kumugako uya sana wakira mugaba rito simbarati byamono ngama terendo tawo chokwani bagaka county bagakalia maburaga tomo mongino emei neraga kwani bagaka buchingo tuitu baka tukalie keke ama tugaserekea ujumbe yawe gorgo jase abantu abagotumbara byaba Steve kera bari babate abantu abona bari baendere ko ndabwe buri babike no mbiye ko gera nande ngwa karanga serikali mbiye mono njateba ngunde bweswikire 70 years ku chigoro nere aiwe kibasa kiri cyo mutenyi kiboko wanyego chikaji cyena chave ne bintu bano bunebyo ujumbe nkurunga kero kulendo mogotu 19 onko gotatore na ina bugucha kulendo yote tukokorerwa kekole bono Musa Malenga ya matongezi diebo jogembo ikobarodi mugambi alika gabana Simba na atebetenga orure kibese asikera omwemusie keroyo mo 40 million kolende kende tikeyo ya korekande kimagendro Kisii County onera kubula gine ngwerari wadena njia na ke magendro na gendrede akinere nero gorambo na jiri no mwere ni Steve mbone budget ya bekirwe kogera 40 million ngina ko tebinga kire wodi ne bwate budget ya kogera konya na rira neiri mugabana si itwa mu request tinga tonyore ne into a budget togo chakera kegera riri twa chite bano bending bills chalengo atangora chungusale service board njalengo ande wakanga mbyemono service board bono nja saete ona bali mbenasari bachi balikwe magendero mbona guchakora kera ibikonye twale gukora budget ya lengo bono twasoire budget yaito igo bwangoiga korale ibintu bigochaka Uyasano manju muri on this TV nkokora torito so asense meri yebwato kikiara mwajete ko stress ritiko liachu ma Juma botambe koso turasesemo yebwato kikaro producer on dino bekire bintu muri rasense mesiki by Steve Nera na terire Steve nanje to musiki sana ngwega turasense me yukorende na ra ukubona Steve wetlands ngakiro jo nyandro wetlands ngaki mangana ya wetlands yaro kwa nyarobereirie corona wetlands jirali nyandro enchiro nakikintu anda tugasimeka emete twatebya abantu barusimira mukoroche no alternative mulingamu to asimeka makendo kera neri kendo ndichegotwara chibesa mono because ibi nabokoroserie post nabokoroserie mesa nabokoroserie ebirogo nandi ebirogo ebinge buna chisiko buna Chinese makendo no bakoroseria ebirogo no enkale twagatumire nga Timothy kiranire on board igo weka na ndengo sawa abantu none mete mwetu onde tasimika roche mutebuno mulingamu na ndego kunywa mache amange ige yene responsibility tabanga ki wetland chabere protected na abantu na bali barororo bapene vitiri kyara nani twateba no ni group kirosiwo bantu batugere cinchuke mali batuge chinswe egere nande tonyole anata income wetera wetland Korwa Nyamache watching live Joshua nde timu ensake salimia mheshimiwa Steve Oidi pera lidere amekusalimia sana ensake smart and smart boy Humphreys Orabi from Nyabisabo Ibeno ward mheshimiwa leadership is informing all residents of Ibeno ward ends its easiness to progress yani kiro monto ni gare akoba informed asensembo ya development we are shining as even what distance odana abantu Steve ngora abantu abakwete mirimo libaga barubirengero byabo nakubairi for bwasa magendo kila magendo ika bono nakina gotebi ne kiura beto igubune boss yage gotewa gotere boss yao gotere boss yao ekogera igasi na ubatoete na hande na ubago tobekera amax we sana nara wa bana together as one ATV ya ito watching live salimia mheshimiwa IMTV Isaka Media TV au dhana tuko kwa ni mheshimiwa kabisa asante sana semambia wone wow aska sakaria Nyabirundu BG omoteli gaki na igure buya assist barika gotebanga ochakirie umuroberio bwo kwegeria bali babeire ange kwaruka
greater yani na agokire kera umurai gusi tema abana baegwe baigerigwe akibore aho barai tigaba egerie abana amasomo aborende karoji kwaruka na turanyore abana bachikutwara maskero je samatwara bosio. Kuna swali umeuliza juu ya youth wa Ibeno bado kuna vijana wamejifunza mambo ya kazi za mikono kama plumbing, masons, carpentry na electrical. Atatusaidiaje ngaki urakonya basaba basomerta mangana ya yobubundi akaturiti gukora Steve? No bana no konya list ya basomerete ekiagera unigasi ya magoko wanserte getinga obisina kire because na bono na ndina tangasa abana naira bana kuru Ibeno ward bakaenda Nyaore Polytechnic abande keroka bagosomi gubosa bawakandu na bono Nyaore bawakanya sibakorara ebisi bawakane unindagera bakoewa egere chigasi cha magoko na chiratokonye kyabona bono muntu akorete plamba nitoka tinda Amerika gasire permanent ketokonya no skuru ekwagacha no na basanya baitu bakwagacha na bakomutenga oyege tigache akubekere plamba. Buya sana Steve hono mwade ana chibesa ngirya rusetiwe osemwa iwana ntiga rusujikana chikoro Stongari Industrial Park mwabegeto kubena una ebono mwe abuno ya body abantu bawo mbale barakora plumbing so barakora gasi ali nkibacho konyo libaga egera chibasi ya jira nkibacho konyo libaga na barakora miremalia Stongari kwa Industrial Park inki banchorerete ekiagera mboro gochorera kuko ndigeri abantu baito lakini agotenga atari bato chorete tochegotega chiumke taoni bato chorete origiria bante miremo Steve kwa tari nguko gotega ne gasi uko barigeria ora sie para na ibagali uko toko montari ikwe ikiagera einero nande na mangana youth seminar nero yakaba na robeiri abantu bari bamaite igoro ya YouTube twapate mukutano mutangani babundiswe nekibagutumia media kolika chi proposal montale no imwae kolike proposal wakandwa obeka chi stories YouTube wakanwa ibintu bino birimbi bwate income no ne kubangande lituko na ora seminar iyo ekoreke Steve tokorera sari brevito biajarali twa irirensa yito ekerdo kokora Steve ndadoruna ngwana yo mwayo toma chiguna insecurity se hani aba oboke bago bwabaji gukuri na borasi county ya Kisii nkekora kwanere anekrabate ababuna security ko majiguna tera ababotene ni biyase county ya Kisii abantu bano bateko bano obwoba nkira kwanere kwane yo tokore obwoba mbaro no batebanga kiro muntu tigango twebe kame kyageroro ubago bwa mentekanire kyara nkwe gujusi abantu bagenda bakaso bwa MC Ibrahim bakaruta bakamasasi uno bwoba banene abantu bandi kwegure bachereru kure bintu na bintu nebyo no gotebanga tigatubwatera ne twensi koranga kayo bago boiga buchakirete ekogera security ninche naye na kiro muntu kwanyo ru muntu magani kwara na kyali gaiga ekogera nande bano na tukabwata mu tochikwanda December ngakiyemiyega ngosaba bagambi nyumba 10 abantu no tiga tumanyane egere tulindane kegera ro security yabona iga tiringia. Buya sana omra Steve Karunge ngwana yo mweri ujasuma jumuri otorigereri na raodena Jared Barongo babugongo on Jared Bugongo awade abana Steve alika no montomuya ubuyego bwawo babarorire Steve aye no montomuya mate montago togibosa Steve igo aye no montomuya igo baroje mate maswa Bugongo on Jared Bugongo mate maswa nan kora ko boru kwandena tigaba kote bono yo gate bi Karunge ngwana yo mweri omugam Steve kwana ne mare kwa kera bantu ibeno ngambiye mano tigatonye gosemania togende nandi una nabatebiriga goikachi mapiri yere mutu etoke bali mutete kosi mwerikiri kayo masanchigo marita kayo bisiane nyantro gali na abantu banyumba 10 bae kogere kosi ege goja igonanyi sabeto mutienyo yomo egera abana betonye certificate nandi bagende abana barimo tagete kuchikwaro kigwa na baiboli igo gwikatare 24 na retoke mwatumira marieta egere toro bakorerwe seminar batararo kigwa na nde seminar nde ekera barure nyomba igo gasi yenje tinko nyala nje bwika puna moncho tanto ebeno tigato bwaterane
amashabiki onsi tindiko batike kera mashabiki oro gusiengima nandi niche mwaboli nteto mera no vicious fine tubange nga kitoko gendera mirobeli elieto na twachakirita abantu bepiki baibeno teto merane tinyotara era egere tubange nga nkito bangete mangana yaito yebeno alina aliete chire kogera naba tureti na brom promiseno twagambite nabagambi orenta bara marieta Uyezana umwanju muri Rondi Steve nigo twarenge na Steve ari kanero mu MC bwe wodi ya ibeno egotoka sebunge ya Nyaribari chache ate ababuna ere tali boss boss nanto bari bamademere ere no mfanyikazi bwe wodi ya ibeno igombye mona na twarenge na sima byo mbe mara sima bado maji SMS chino asima bya bone atu akwanira mange lakini ndo chetime mona lakini tware kora aligeria aberata to tebiri asinga kyabigete meroberio ote ababuna asense meri ya afya nikata kitabantu ababwatani ose experts bachari baradira baralingolia banda morororete maroreta amenta talina basaba amarioga mange abantu ge barwarete kodende mbiye baralirelie amarwera yu arakorwa nali abantu barabwene asense mebe otebera basaye nanga kyaba bekira mbachikonyora amavunzo aho nabali bawo chikwanda iburu babate na bali igwe marieta bare twali ekero tare moja ende tutware kegenie kenene abana barukiwe nande basemiwe ngakibatakire ko babono warure ko rwaso bwana asukire ko jibosyo ayonsi na se wodi eri ebino kuwakira mbya mono chosho utanero na kuna mali wine chibi chago chera senjira ya bene hangikande toitomo sira bana toso asense meli ya Free Friday ebwato edition na Rondi TV wansu womoksi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begata seni Ndizi television gokwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza yonkuigore byage